Kandidatu Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta ho númeru sorteiu 1, prontu lakon no prontu manán ba espíritu demokrasia. Tersa-feira, loron 19, tinan 2022 semana ne'e, kuaze tuku 7 dadeer, kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 1, José Manuel Ramos Horta, marka prezensa iha sentru votasaun ne'ebé lokaliza iha sede suku Metiaut, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hodi vota ba eleisaun prezidensiál. Eleisaun prezidensiál ne'e sei rezulta Prezidente Repúblika ida ba períodu mandatu tinan 2022 to'o tinan 2027. Ba jornalista sira hafoin vota, kandidatu Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta espresa konfiansa sei manán eleisaun prezidensiál segundu ronde. Maibé iha demokrasia, Ramos Horta dehan tan bele mosu mós rezultadu lakon. Maske nune'e, mentalmente nia prontu simu manán hodi ukun durante tinan 5. Iha demokrasia, eleisaun, ita bele hatete de'it, ha'u iha konfiansa atu manán. Maibé iha demokrasia, ita bele hatete perante. Iha demokrasia dala ruma bele iha rezultadu misteriozu. Mistériu. I ne'e duni ha'u mentalmente prontu para simu rezultadu ne'ebé di'ak, entrega ba ha'u responsabilidade tinan 5 mai ne'e, prezidente, i mós kalmu para simu rezultadu seluk. Bainhira manán eleisaun prezidensiál, José Manuel Ramos Horta agradese ba eleitór, povu tomak, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, partidu CNRT no partidu hotu ne'ebé fó apoiu. Prontu para manán, prontu para lakon. Ho espíritu demokrasia, respeitu ba eleitór sira, respeitu ba povu. Povu ne'ebé soberanu ke halo ezersísiu ida-ne'e kada tinan 5, direitu boot ida sira-nian. Ne'e duni, kualkér kandidatu, ba ha'u tenke ko'alia ne'e, prontu para manán i prontu para lakon. Manán karik, primeiru agradese ba eleitoradu hotu-hotu, povu tomak, agradese ba Maun Boot Xanana, CNRT i partidu hotu-hotu ne'ebé apoia ha'u, movimentu para garante estabilidade, pás iha rai ida-ne'e nia laran. Tuir oráriu eleisaun prezidensiál sei taka tuku 3 loraik, hodi kontinua ba prosesu kontajen de votus. Reportajen Cini Soares, Televizaun Timor Post.